A genau 7 Méint hu mer d'Chamberswale schonn puer Deeg hannerun eis. Dat ass am Fong nach laang. Et giff een zwar mengen, den nächste Sonnde wiere scho Walen, well een eis politesch Konkurrenz kuckt, wéi nervös déi scho gi sinn. Ech ka mech net erënneren, datt scho 7 Méint virun de Walen sou geschoss ginn ass, wéi dat am Abléck de Fall war. Lo hu mir als adr, géif ech soen, iwwerhaapt nach näischt gemat. Mir ware bis elo fein, mir ware roueg an trotzdeem schéisse se mat Kanounen op eis. Et ass duergaangen, datt mir mam Wee 2050 mam Fred Keup eng Allianz gemeet hunn a scho si se aus dem Ruder gerannt. Déi lescht Deeg, zënter dat ass, Fred, wéi laang ass dat elo hier, 14 Deeg, mengen ech, ass keen Dag vergaangen, wou net iergendwéi an der Press, um Radio, op der Televisoun an och de Moien elo, wa mir hei schwätzen, tëschent 11 an 12 ass de Presseclub bei rtl, ass dat och erëm en Thema, wou doriwwer geschwat gëtt. A wir sinn och nach héieren, datt den Dan Hardy, deen ech och hei an eiser Mëtt begréissen, bei eis Kandidat ginn, du si se ganz ausgeflippt. Lo sinn dat eréischt puer Leit, déi mer hinne presentéiert hunn. Wat gëtt dat eréischt, wa mer mat eise Kandidatelëschten ausgangs Mee kommen? Mir kréien déi net méi berouegt. Mee wat war eist Zil, léif Frënn, wéi mer mam Wee 2050, A mam Lucien Welter dohannen, deen d'Initiativ fir d'Lëtzebuerger Sprooch geholl huet, déi 15.000 Ënnerschrëfte krut, déi Petitioun. Domadden hu mer et fäerdeg bruet, datt en all déi Leit, déi mat Iwwerzeegung beim Referendum virun 3 Joer fir eent an dat selwecht agetratt sinn, et hätt hinne sécherlech besser gefall, wa mer déi Kräften zersplittert hunn. Mir hunn et fäerdeg bruet, déi Kräften ze bündelen, an duerfir si mer fir si eng eescht Gefor ginn. Mir hunn nach ni esou vill positiv Echoen an eiser Partei kritt, wéi mer dat an de leschte Wochen a Méint kréien. An et ginn ëmmer méi Leit, déi en eis als Alternativ zu den anere Parteie virgesinn. A wa mer kucken, wat d'Kompetenzen ubelaangt, a mer kucke lo déi Lëschten, déi d'Sozialiste bis elo erausginn huet, ma léif Frënn, also mat eise Kandidatelëschte brauche mir eis, wat d'Kompetenz ubelaangt, keen honnertstel Millimeter hannerun déi ze stellen. Mir wäerte Kandidatelëschten op presentéieren, déi op d'mannst esou gutt sinn, wat d'Kompetenzen ubelaangt, wéi déi vun deenen anere Parteien. A si fäerten eis, well mer zesummen et jo bewisen hu beim Referendum, praktesch géint de Rescht vum Land. All aner Parteien, d'Press, d'Gewerkschaften, de Bëschof, alles huet fir de Jo plädéiert. A wat hunn d'Leit gemeet? Se hunn Nee gestëmmt. Se hunn Nee gestëmmt aus Iwwerzeegung. An do ass gesot ginn, jo mee d'Leit waren net gutt preparéiert. D'Leit waren domm. Se sinn domm an d'Wale gaangen, obschonn d'CSV gesot huet, gitt gutt preparéiert an d'Walen. Se sinn domm an d'Wale gaangen, Dir Dammen an Dir Hären. Nee, d'Leit sinn net domm an d'Wale gaangen. An d'Leit ware preparéiert. Mir hu schliisslech 6 Méint si mer duerch d'Land gezunn. 6 Méint ass Campagne gemeet gi fir dee Referendum. Et huet de Leit zum Schluss zu den Oueren erausgehaangen, Gitt der Iech derbäi, komm mer gi wielen, mär wësse genuch. Dat hei, d'Leit waren net domm, nee, mee wat méi driwwer diskutéiert ginn ass, wat den d'Leit méi op d'Konsequenze vun engem Jo opmierksam gemeet si ginn, an duerfir hu se mat Nee gestëmmt. An 80 Prozent, dat sinn der leider méi wéi eis Memberen. Dat heescht, och vun deenen anere Parteien hu se jo Nee gestëmmt, soss hätte mer keng 80 Prozent draussen. An do hu se festgestallt, datt déi trei Zougehéiegkeet zu hinnen, datt déi bei hire Membere guer net méi esou staark ass, mee datt de Bierger selwer iwwerleet, iwwerleet fir eeben ze wëssen, wat mécht. An d'Lëtzebuerger, Dat si keng, déi elo spektakulär Optrëtter do maachen. Dat si keng, déi streiken, manifestéieren. Mir sinn alleguer e klore Mënscheverstand. An deen huet sech duerchgesat. A mir mussen dofir wëssen, datt déi, déi fir de Jo agetrat sinn, déi bleiwe fir de Jo. Dat gëtt iwwer déi verschiddenst Weeër gëtt versicht, d'Resultat vum Referendum ze hannergoen, fir awer zu deem Zil ze kommen, wat et d'Lëtzebuerger mat 80 Prozent net wollten. De Garant derfir, datt dat net kënnt, si mir. Mir hunn et elo scho fäerdeg bruet, mam Wee 2050 an eis zesummen, datt déi zwee Haaptthemen bei den nächste Wahlen d'Wuesstumsproblematik an d'Lëtzebuurger Sprooch ass. A kee besetzt déi Themen sou wéi mir, kompromisslos, konsequent fir déi zwee Systemer. An och wann déi aner elo virun de Wahlen ufänken duerch d'Land ze pilgeren, wann déi Gréng elo Debatten am Land maachen iwwer d'Landesplanung, wann de Meisch Debatte wëllt maachen iwwer d'Lëtzebuerger Sprooch an sech da wonnert, datt kee Mënsch op seng Versammlunge kënnt, mä e soll wëssen, et traut keenem, et traut keemem een, dee 4 Joer als Minister, een, dee 4 Joer als Minister d'Lëtzebuerger ofgewäert huet an d'franséisch Sprooch bei de klenge Kanner aféieren, dee kann net viru 6 Méint virun de Wahlen soen, ma kommt diskutéiert mol mat eis iwwert d'Sprooch. Dat hätt e sollte viru 4 Joer maachen, wéi en an d'Regierung komm ass. En hätt sollten de Referendum respektéieren, da bréicht e lo keng Diskussioun ze maachen. An och dorunner stelle mer fest, léif Frënn, datt en d'Leit guer net esou domm sinn, wéi d'Gambia dat mengt. D'Leit wësse scho genau, Ween sech fir d'Lëtzebuerger Sprooch asetzt a ween dat aus Schäinhellegkeet just elo virun de Wale mécht. An och eng csv, déi, wéi d'Nationalitéitegesetz gestëmmt ginn ass, et eleng, eleng der csv hir Schold ass, datt den Niveau vun der Sprooch erofgesat ginn ass. D'Regierung hätt sech ni getraut, nom Referendum, nom Referendum, en Nationalitéitegesetz ze maachen, den Niveau vun der Sprooch erofzesetzen, géint déi ganz Oppositioun. An duerfir huet se Gespréicher gesicht mat alle Parteien, och mat eis. A mir waren averstanen, mir waren averstanen op Froen wéi der Malters oder d'Residenzklausel, fir do mat eis schwätzen ze loossen. Mee mer waren net averstanen, fir datt den Niveau vun der Lëtzebuerger Sprooch, fir d'Nationalitéit ze kréien, erofgesat ginn ass. An do ass d'CSV ëmgefall a si war dermat averstanen, datt den Niveau erofgesat ginn an do ass d'Gesetz duerchgezunn. Wenn d'CSV haart bliwwe wier an se hätt gesot, mir sinn och net dermat d'accord, datt den Niveau erofgesat gëtt, gleeft mer, d'Gambia hätt net de Courage gehat, fir den Nationalitéitegesetz de Sproocheniveau rofzesetzen. An do huet csv hiert richtegt Gesiit gewisen. Beim Referendum hu mer dat jo gesinn. Si huet fir d'éischt gesot, majo si wieren am Fong derfir, an dann ass e bësse blablabla hei, e bësse blablabla do, an dann zum Schluss soten se, mer sinn awer dergéint. Se waren ni richteg dergéint. Se ware fir den Nee. Well mir fir den Nee waren. A wa mir fir de Jo gewiescht wieren, wier csv och fir de Jo gewiescht. An dat musse mer de Leit soen, déi Schäinhellegkeet, déi do ass. A genau esou ass et mat der Wuesstumsfro. Mir hu virun 3 Joer op eisem Nationalkongress decidéiert, datt mer d'Wuesstumsfro an de Mëttelstand vun all eise politischen Iwwerleeunge géife setzen. Mir hunn dorops hin an der Chamber eng Interpellatioun gemeet, déi mer betitelt hunn, Zukunft Vu Lëtzebuerg a mer stungen deemools relativ eleng do mat deenen Ideeën. Haut wësse mer, datt csv och méi kritesch mat dem Wuesstum ëmgeet, déi Lénk ginn och méi kritesch, awer aus aner ideologescher Siicht, an déi Gréng, zënter puer Wochen, datt mer elo méi op d'Chamberswahlen zouginn, stellen déi sech och erëm méi kritesch zum Wuesstem. Just d'DP an d'LSAP, déi hunn d'Kéier Nach net kritt, déi soen, mir géife Panik maachen. Mee gleeft mer et, gleeft mer et, bis d'Chamberswale kréien déi d'Kéier och, wa se d'Stëmmung bis am Land mierken, a mir wäerten derfir suergen, datt deen Thema en Thema bleift, kréien déi d'Kéier och. Et ass e wichtegen Thema, et ass virun allem e komplexen Thema. An dofir si mer als adr déi Diskussioun ëm de Wuesstum strukturéiert ugaangen. Mir hu fir d'éischt gesot, mir haten eis Leit elo zweemol zesummegeruff, mer maachen eng Analys, eng Bestandsopnam. Wat bréngt dee stramme Wuesstum? 4 Prozent Wuesstum, Rekordwuesstum iwwer Joren hei zu Lëtzebuerg. Huet dat dem Land elo méi Positives oder huet et méi Negatives bruet? A wa mer déi Analys gemeet hunn, da musse mer eng Décisioun huelen, musse Konklusiounen doraus zéien. Musse mer eng Ännerung an deem Wuesstum maachen, jo oder nee? A wa mer nee soen, da kënnt deen drëtte Punkt, da musse mer Propositiounen maachen, wéi mer déi Ännerunge kënne virzéien. Mir sinn als Partei elo beim drëtte Punkt ukomm. Mir hunn déi Analys gemeet, eng Analys, 4 Prozent Wuesstum, ech ginn elo net méi an d'Zifferen genauer, well d'Kollegen dat schonn zum Deel gemeet hunn, mee et muss ee wëssen, trotzdeem mer e Wuesstum hu vu 4 Prozent, ass vun 2003 u bis haut, mat Ausnam vum Joer 2007, all Joers de Staatsbudget am Defizit, obscho mer Rekordwuesstum hei zu Lëtzebuerg hunn. D'Staatsschold klëmmt weider, lescht Joer hu mer ëm zwou Milliarde geléint. De Michel hat nach eppes vergiess, dat méi ze präziséieren, dofir wëll ech et maachen, De Staat bezilt seng Schold net zréck, den Staat bezilt nëmmen d'Zënsen. An d'Kapital, dat muss iergendwann eng Kéier déi kommend Generatiounen zréckbezuelen. Mir kréien 13.000 Awunner d'Joer hei am Land bäi a mer kréien 13 zousätzlech Aarbechtsplazen d'Joer hei bäi, déi dann an der Schnëtt vu 7.000 Frontaliere besat ginn. Dat heescht 13.000 Résidenten, 7.000 Frontalieren all Joers, 20.000 Leit weider hei am Land, déi sech beweegen. Déi eng gi schaffen, déi aner ginn an d'Schoul, déi aner ginn akafen, mee et sinn 20.000 Leit weider hei am Land. An da brauche mer eis net ze wonneren, datt d'Staue vun Dag zu Dag méi grouss ginn, datt den öffentlichen Transport un seng Grenze kënnt. Vill méi Capacitéit huet d'Lëtzebuerger Eisebunn net méi, fir Leit mam Zuch an d'Stad ze kréien, wéi dat am Abléck de Fall ass. Datt mer national Strecke wéi vu Wuermereng an d'Stad, vun Ëtteng bis am Stad oder d'Zuchstreck, déi aus dem Oste kënn, musse kierzen, fir eben d'Zich kënnen aus der Grenzregioun weider anzesetzen. Dat heescht, mir sinn un d'Capacitéite vum Transport, wat den öffentlichen Transport ubelaangt, an dovunner wäert och den Tram näischt änneren. 13.000 Wunnenge bedeit 6.000, 13.000 nei Awunner bedeit 6.000 Wunnengen d'Joer weider. Mir realiséieren der am Abléck 3.000 d'Joer. Dat heescht, mir kommen ëmmer méi hannen an duerfir klammen d'Präisser tëschent 5, 6 a 7 Prozent un de Wunnengen an un den Appartementer vu Joer zu Joer weider, woubäi d'Appartementer méi séier klamme wéi d'Wunnengen. Duerfir mussen och haut ëmmer méi Lëtzebuerger an d'Grenzregioun wunne goen. Ass dat normal? Soe mer, mir wiere besser ginn am Land, mir wieren haut besser drun. Ma viru 40 Joer konnt all Aarbechter, net nëmmen de Bankdirekter, mee all Aarbechter konnt sech hei am Land säin Haus leeschten. Haut kann keen Aarbechter, och kee Beamten, och keen héijere Beamten sech hei zu Lëtzebuerg en Haus, wou se zwar net zu zwee 30 Joer laang schaffe ginn, sech iwwer zu zwee iwwer 30 Joer laang verschëlden, oder wenn d'Elteren oder d'Grousselteren. Mee dat wat fréier fäerdeg war, datt eng normal Famill sech konnt hei en Haus bauen, ass hei zu Lëtzebuerg den de Luxus ginn. Dat ass net méi machbar. An da musse mer da wëssen, wa mer esou weider wuessen, dat geet esou rapid, ech ginn Iech e puer Chifferen, déi éischt 100.000 Leit, wou mer am Land gewuess sinn, dat war vun 1900 bis 1970. 70 Joer hu mer du gebraucht, fir 100.000 Leit ze wuessen. Déi zweet 100.000 Leit, dat war vun 1970 bis 2000, 30 Joer. Déi drëtt 100.000, déi war vun 2000 op 2012, 12 Joer. A lo leie mer bei siwe Joer. Dat heescht, vun all Kéiers 100.000 Leit bäikomm. Déi éischt 70 Joer, déi zweet 30 Joer, déi drëtt 12 Joer an déi véiert elo 7.000 Leit. Dat heescht all, a siwe Joer. Dat heescht, all siwe Joer, an deem Rhythmus, dee mer elo wuessen, kréie mer 100.000 Leit bäi. An da menge mir, mir kriten dat An de Grëff. 60.000 Aarbechtsplaze sinn an dëser Legislaturperiod geschaaft ginn. 60.000! Da géif ee jo mengen, elo hu mer kee Chômage méi zu Lëtzebuerg. Wa mer da kucken, wéi de Chômage war, wéi dës Regierung am November 2018 ugetratt ass, do hate mer 22.488 Leit ageschriwwen. Dat sinn déi, déi en als Demandeur d'emploi an deen an de Beschäftigungsinitiative sinn. 22.488. Haut, am Januar, hate mer der 21.618. Dat si ganzer 870 Leit manner, déi mer an Aarbecht kritt hunn, bäi 60.000 neien Aarbechtsplazen. An da kommen déi, soen, mer mussen Aarbechtsplaze schafen, mussen Aarbechtsplaze schafen wéinst dem Chômage. Nee, de Chômage ass 870 Leit erofgaange während där Zäit, wou mer 60.000 Plaze geschaaft hunn. A wa mer dann nach géifen, dat géif elo ze wäit féieren, reell sinn et emol keng 870, mee dat géif de Kader elo vun dëser Diskussioun sprengen. D'Pensiounen, D'Sozialiste soen, 't ass alles an der Rei. An soubal wéi een iwwer d'Pensioune schwätzen, Ma wëllt Dir d'Pensiounen da elo kierzen? Wëllt Dir den Alter eropsetzen? Nee, mir wëllen keng Pensioune kierzen, mir wëllen och keen Alter eropsetzen, mee mir wëllen de Sozialiste soen, datt si 2012 e Gesetz gestëmmt hunn, Mars Di Bartolomeo war Minister, do ass de Pensiounsalter vum éischte Januar 2013 ëm 3 Joer eropgesat ginn, oder d'Pensioun gëtt méi kuerz. Een, deen haut mat 60 Joer an d'Pensioun geet, kritt seng voll Pensioun net méi. A wann e gär seng voll Pensioun hätt, da muss e lo scho 4 Méint méi laang schaffe goen. Do kënnt all Joers, d'nächst Joer muss e 5 Joer, dat Joer drop 6 Méint, dat Joer dono 7 Méint, d'Joer méi laang schaffe goen, bis herno 73, 63 Joer, fir déi selwecht Pensioun ze kréien, déi e virun 2013 mat 60 Joer kritt. Dat heescht, d'Sozialisten hunn den Alter eropgesat, si hunn d'Pensioune gekierzt. A fir doriwwer ewechzetäuschen, soe se, mir géifen, nee, mir wëllen keng diskutéieren. A wann een net wëllt driwwer diskutéieren iwwert d'Pensiounen, da muss een de Leit awer d'Konsequenzen dovun soen. An dofir soen ech, wa mir bis d'Wahle virufueren, kréie se d'Kéier, well d'Leit verlaangen och vun hinnen eng Äntwert. Mir hunn am Abléck bal 180.000 Pensionnairen a mir hu 500.000 Aktiver. Mir brauchen 2,3 Aktiver fir eng Pensioun ze bezuelen. Also hu mer elo méi Aktiver wéi mer brauche fir d'Pensioun ze bezuelen. Also maache mer all Joers nach en Iwwerschoss tëschent 800 Milliounen an enger Milliard. Déi gi mer dann op d'Reserven, déi momental 18 Milliarde sinn. Dat entsprécht 4,5 mol de Joresdepensen. Dat heescht, wa kee méi eng Cotisatioun bezilt, kënne mer nach véierenhalleft Joer Pensioune bezuelen. An déi Reserven, déi klamme weider bis ongeféier 2025. Mee se ginn elo vu Joer zu Joer ginn déi Iwwerschëss an der Pensiounskeess méi kleng. An de Michel huet virdrun richteg gesot, Mer kucken als d'Ekonomisten oder d'Politiker ganz dacks a Glaskugelen, a Glaskugelen, wéi d'Zukunft gëtt. Mee wivill Leit an deenen nächste 40 Joer an d'Pensioun ginn, dat wësse mer bis op de leschten. Dat sinn déi Leit, déi haut schaffen. Déi Leit, déi haut schaffen, déi ginn an den nächste 40 Joer, mer wësse wéi al dann se sinn, mer wësse genau, wéini datt se an d'Pensioun ginn. Dofir wësse mer, mer hunn haut 180.000 Pensionnairen, 2030 hu mer der 270.000. Déi hu mer, dat ass e Chiffer, dee steet fest. Dat bedeit, da musse mer an deem Joer 600.000 Aktiver hu fir déi Pensiounen ze bezuelen. 2045 hu mer 375.000 Pensionnairen, da musse mer 850.000 Aktiver hu fir déi Pensiounen ze bezuelen. An 2060, Michel, dat ass da wann s du an d'Pensioun gees, dann hu mer 500.000 Pensionnairen an da musse mer 1,2 Milliounen Aktiver hu fir déi Pensiounen ze bezuelen. An dann ass jo net fäerdeg, well och déi ginn herno eng Kéier an d'Pensioun. Dat ass also de Schnéiballeneffet, et gëtt ëmmer an ëmmer méi grouss. A jidderee weess, datt et natierlech Grenze gëtt u Ressourcen, u Mënschen an un Terrain, an datt mer net kënnen sou weider wuessen, och wa keen eng Patentléisung direkt parat huet. Mee wichteg ass, datt ee mol zur Erkenntnis kënn, mer kënnen net sou weider wuessen, an datt een dat mat de Leit diskutéiert. Wann eng Regierung erwierkt, et ass alles an der Rei, wou solle se da verlaangen, datt d'Leit sech Gedanke maachen ëm d'Zukunft? Muss een da fir d'éischt de Leit Fakten nennen, an dofir, wéi gesot, wëlle mir dat maachen. Da muss een och wëssen, Wann déi Zuel wuesst vun den Aktive wiisst och d'Zuel vun de Pensionnairen, vun den vun de Résidenten, Entschuldigung, vun de Résidenten, soudatt mer och an deem Zäitalter do bei 1,2 Millioune Résidenten leien. Mir hunn also den éischte Punkt gemeet, d'Konklusioun gemeet, d'Analys gemeet a sinn zum Schluss komm, datt mer gesot hunn, Ma mir wäerten dee Wuesstum do net esou weider begleeden, mee et muss eng Ännerung kommen. A mer si elo amgaangen un eisem Wahlprogramm ze schaffen. Obscho mer soen, mer sollen eis als Gesellschaft zesummesetzen, komme mer awer net als Partei derlaanscht. An eise Wahlprogramm wäert e Fuedem derduerch goen, deen all eenzel Themen un dem Wuesstum orientéieren. Mee mer wäerten niewent der Sprooch an niewent dem Wuesstum och Froen, aner politesch Themen, déi fir eis wichteg sinn, et sinn der scho e puer de Moien hei ugekléngt, wéi d'Familljepolitik, eng Gesellschaft mat Wäerter, de Respekt virun dem Mënsch an esou virun, datt d'Leit de Choix kréien an net de Stat hinnen net alles octroyéiert a virschreift, alles dat wäerten Themae sinn. Mir stellen also fest, datt se elo schonn, siwe Méint virun de Wahlen, en enormen Drock verspieren an op eis schéissen. Ech muss dem Fred gratuléieren. Fred, du waars d'lescht Woch am Background op rtl. Du waars net ee géint 5, mee ech géif soen, du waars ee géint 6. Well d'Journalistin huet jo net lo Komplimenter gemeet déi ganzen Zäit. An wann dat däi politischen Opnahmeexame war, da muss ech soen, du hues dee mat Brio bestanen. Mir wäerte mat gudde Lëschten an d'Wahle goen, an datt dës Regierung um Enn ass. datt se quasi kuerz virun enger Faillite-Erklärung steet, dat ass, datt mer elo an dëse Wochen an der Chamber, de Moien huet de Roy et scho gesot an de Fernand huet et och scho gesot, den Consultatioun iwwert d'Integratioun, de Logement, d'Regierung huet 5 Débats de consultationen ugefrot an der Chamber. iwwert d'Mobilitéit, iwwert de Logement, iwwert d'Integratioun, iwwert d'Landesplanung an iwwer e Bildungsdësch. Et muss ee wëssen, een Débat de consultation, dee gëtt net vun de Parteien, Deputéierte vun der Chamber, nee d'Regierung freet deen. An de Sënn dervun ass, datt d'Regierung seet, ma ech ginn d'Parlament elo emol an eng Debatt froen, wat si zu deem Punkt soll maachen, soen, wat de mir solle maachen. An dräienhallwe Mount hält d'Chamber op. Lo kommen si, wat solle mer bei der Mobilitéit maachen, fir de Problem ze léisen, de Logement, d'Integratioun, d'Landesplanung an d'Bildung. Dat ass eng Faillite-Erklärung. Dat hätten se sollten déi éischt 6 Méint maachen, ier se ugetratt sinn, an net elo déi lescht 6 Méint, wou souwisou näischt méi ze maachen ass. Dat do ass héchstens gutt an ze denken, vläicht sinn déi aner esou domm an se verroden eis an deenen Debatten, wat se an hir Wahlprogrammen asetzen, da kënne mir dat och an eise Wahl. Mee déi Rechnung geet net op. Mir wäerten hinne elo net 5 vir 12, ier d'Dieren zougemeet ginn, nach Léisunge soen, déi si an hire Wahlprogramm wäerte setzen. Wenn dat hir Absicht war, gleeft mer et, dat wäerte mer net. An och déi Virgehensweis, wéi elo gemeet gëtt, muss een oppassen, léif Frënn. Et ass e Gesetz gestëmmt ginn, datt ee bis elo, mengen ech, 5 Deeg virun de Wahle ka Sondagë maachen. Dir wäert elo gesinn, datt Der iwwerlaf gitt mat Sondagen, wou Der eng Meenung gesot kritt, och wann et Är net ass. Déi soen Iech, et ass Är Meenung. Huelt zum Beispill den Tram. Ben ech bei duerch Leit komm, de Gros vun de Leit soen, dee schäiss Tram. Wat mécht de Bausch? Ma en hëlt Steiergelder, geet bäi d'Ilres a seet zu deenen, hei frot mol d'Leit, wéi se mam Tram zefridde sinn. An da kënnt en, hei 90 Prozent sinn zefridden. Dat heescht, et d'Leit wëssen net, wat se denken. Si soen, se wieren net zefridden. Mee da seet d'Regierung, ma mir hunn e Sondage gemaach a mir hu erausfonnt, du bass zefridden, du weess et just nach net. Du mengs nach ëmmer, du wiers net zefridden, mee du bass et schonn. Dat selwecht d'Corinne Cahen huet och eng Etüd maache gelooss an d'Leit sinn alleguer mat him zefridden. Och wann d'Leit et nach net wussten, mee elo wëssen se et. An elo hu mer nach siwe Méint, an elo kommen nach där Sondagen. Do gëtt jidderee Minister mécht elo e Sondage, fir de Leit ze soen, déi et nach net wëssen, datt d'Leit mat hinnen zefridde sinn. An duerfir, léif Frënn, muss Der dat e bësse mat Distanz kucken. An ech mengen, dat eenzeg Positiv. Wat un den Ëmfroen ass, dat ass, datt mer alleguer wëssen, datt d'Stäerkt vun der TNS-Ilres doranner läit, datt se ëmmer risewäit vun der Realitéit ewech läit. An duerfir gi mer och ganz genësslech un déi dote Sondagen un. Dammen an Hären, léif Frënn, virgëschter hunn d'Sozialisten hire leschte Bezierk virgestallt, den Zentrum. Wéi se et am Süde virgestallt hunn, do huet de Parteipresident vu Schnuddelhénger geschwat. A virgëschter huet en dann du geschwat vun der adr Wee 2050 an huet gesot, Mir nennen d'Kand mat Numm, dat si lauter Rietsextremisten. Eng Frechheet! Eng Frechheet, Dir Dammen an Dir Hären heibannen, kuckt Iech an de Spigel An da sot Der hei, ech sinn e Rietsextremist. Dat behaapten zumindest d'Sozialisten. Dir sidd alleguer Rietsextremist, sidd Iech dees bewosst. A wann Der et net gleeft, da maache se e Sondage. Da maache se e Sondage, fir Iech dat ze soen, datt Der lauter Rietsextremisten hei sinn. Eng Partei, déi esou vill mat sech selwer ze dinn huet, datt se iwwerhaapt keng Ursaach hätt, iwwer eng aner Partei ze schwätzen. Dat Schéinst war d'Cécile Hemmen als Presidentin, dat war déi Fra, déi déi Aktioun mat der rouder Posch do erfonnt hat vir e puer Joer. Dat huet um Kongress gesot, Mir sinn de Leit et schëlleg an d'Regierung ze kommen. Also och do mussen d'Leit oppassen. D'Leit wëssen et nach net, mee d'Leit hätten et gären, well si soe jo scho, Mir sinn de Leit et schëlleg fir an d'Regierung ze kommen, egal ween se wielen. Si sinn de Leit dat schëlleg. En Etienne Schneider, Wann ech een Antisozialist giff hei am Land kennen, ma da wier et den Etienne Schneider. Deen huet awer wierklech mat Sozialismus guer näischt ze dinn. Dee steet esou wäit riets, dee steet esou wäit riets, datt praktesch jiddereen aneren am Land muss extrem riets stoen, well soss kann en net méi riets vum Etienne Schneider stoen. En Etienne Schneider, deen duerch d'Welt reest, bäi d'Milliardären, deelweis a korrupt Regimmer, an zu deene seet, Bréngt eis Äert Geld op Lëtzebuerg, ech suergen derfir, datt Der net vill Steiere braucht ze bezuelen. Dee bei eng griichesch Famill geet a seet, Ma maacht Är Jughurtsfabrik zou a Griicheland, entloosst déi 250 Leit, An da kommt Der hei op Lëtzebuerg, mir stellen Iech den Terrain zur Verfügung, d'Infrastrukturen, Der braucht och praktesch keng Steieren ze bezuelen. Ass dat de moderne Sozialismus? Ass dat de moderne Sozialismus? Eng LSAP, en Etienne Schneider, dee gesot huet, an de Josy Jang huet scho gesot, de Mindestloun geet ëm 100 Euro an d'Lut. Ech stellen haut en Antrag, mir ginn op d'mannst, wéi de Jang gesot huet, op 110. Lo ass d'Stee lass. D'Stee lass a bis 7 Méint, der waert gesinn, datt mer do nach. Mee deen dann awer hannendru seet, virgëschter op hirem Kongress, wann eise Koalitiounspartner domadden averstanen ass, also en ass emol nach net sécher, den Etienne Schneider soll esou fair sinn an e soll de Leit soen, wat hien als Minister bei der Steierreform als Steiererliichterunge kritt. Huet. E soll dat maachen. E soll soen, hei, ech, Etienne Schneider, mir hunn déi sozialste Steierreform gemeet, déi et jeemools hei zu Lëtzebuerg ginn ass, an ech, de Vizepremier vu Lëtzebuerg, ech hunn esou vill Steiererliichterunge kritt. Gleeft mer es, E seet Äech et net, mir wëssen et, mee mir elo hätte gär, hie soll et soen. Hie soll et selwer soen an alkes dann, wa se iwwert de Mindest, eng Reg, eng LSAP, déi 10 Joer an enger Regierung ass an näischt um Mindestloun mécht, déi den Aarbechtsminister stellt an dann puer Méint virun de Wahlen, Dat ass puren Populismus. Och mir si fir déi kleng Leit. Déi Gréng, léif Frënn, déi hu lo erëm kierzlech d'Ëmweltpolitik entdeckt. T'ass anscheinend bei hinnen E Kommando erausgaangen, datt all Motoseeën fir Holz ëmzeleeën, déi mussen erëm an d'Schief gesat ginn a virum 14 Oktober dierf keng Motosee méi rausgeholl ginn. Fréier, wann e Bam ëmgeluet ginn ass, dann hu se sech mat enger Ketten un de Bam ugestreckt. Haut huele se och nach d'Ketten, awer eng Kettesee a leeën en ëm. An esou vill Beem, wéi déi Gréng ëmgeluet hunn an dëser Legislaturperiod, esou vill Bëtong zoubetonéiert, wéi déi Gréng et gemeet hunn, dat war nach ni hei am Land de Fall. An elo op eemol, puer Méint virun de Wahlen, kënnt dann d'Carole Dieschbourg an da reegt dat sech op, datt mer elo Google kréien, datt mer eng Joghurtsfabrik kréien, datt mer eng Steewollfabrik kréien. Mee si hu bis elo alles, wat an deene 5 Joer komm ass, hu se matgedroen. Hutt Der een héiere vun deene Gréngen sech doriwwer opreegen? An ech ginn dem Étienne Schneider jo net ganz dacks Recht, mee virun 14 Deeg sot en un d'Adress vun deene Gréngen un der Chamber, Am Kader vun där heiter Debatt, wou se sech iwwer alles opreegen, sot de Leet Äre Kapp a Rou, de 14 Oktober ass dee Spuk do eriwwer. Dat heescht, da gëtt d'Motosee erëm erausgeholl, virausgesat se kommen an eng Regierung. Wa se net an eng Regierung kommen, da bleift se, gëtt se erëm erausgeholl. A wann een da kuckt op hirem Kongress bei deene Grénge viru 14 Deeg, se huet schliisslech 4 Leit an der Regierung. Lo hat ee kéinte mengen, datt et d'Carole Dieschbourg wier oder de Camille Gira, déi am Environnement aktiv sinn, oder vläicht de Félix Braz, dat ass zwar net esou just, oder de Bausche Fränz, dee jo awer de Beton Feit iwwerholl huet. Déi wieren opgetratt um Kongress an hätten déi Politik do un. Nee. Den Turmes, en Europadeputéierten, deen ass iwwer d'Regierungspolitik hiergefall an hir 4 Regierungsmembere si an der éischter Rei, déi hu kee Wuert gesot. Déi hunn sech net getraut, hir Regierungspolitik unzekräften, unzeattackéieren, mee déi hu guer näischt gesot. Si hu missten een an d'Europaparlament siche goen, fir hinnen ze soen, wat hei am Land alles falsch gemeet gëtt. Iwwer d'DP, Dir Dammen an Hären, ass am Fong net vill ze soen, ausser datt mer e Statsminister hunn, deen onheemlech frou ass. Allkes wann deen de Mikro virun de Mond hält, gehal kritt, seet, Oh, ech sinn esou frou. Egal wat geschitt, Oh, ech sinn esou frou. Ech sinn esou glécklech. Et ass esou e gléckleche Mënsch. En ass esou frou. A firwat? Ma just well e Statsminister ass. Hu mer dann awer elo schonn eppes héiere vun em? A lo reest en nach séier duerch d'Welt, en huet jo nach 7 Méint Zäit fir sech ze freeën, well de 14 Oktober ass et mat där Freed eriwwer. An duerfir freet en sech lo nach. A lo geet d'DP dann hin an déi huet zwar näischt mam Wuesstum ze dinn, mee si wëllt awer bäi der Sprooch, si wëllt elo nach bäi der Sprooch e 40 Punkte-Programm wëllt d'DP de Meisch duerchsetzen. Mee ech mengen, wéi ech virdru scho gesot hunn, et d'Leit falen net dodropper eran. Eis Frënn vun der csv, mäi Gott, si hu jo d'Madame Reding. Ech mengen, dann ass ee gestrooft genuch, da bréicht een am Fong schonn näischt méi ze soen. D'Madame Reding schwätzt vun engem Tandem Wiseler-Reding a mengt awer Reding-Wiseler. A gleeft mer es, wat mer elo méi op d'Wahlen zouginn, sëtzt um Steier vir, um Guidon sëtzt d'Madame Reding an de Wiseler de ruddert hannendrun. Dat geet elo schéi gemitterlich vun Dag zu Dag an déi Richtung. D'CSV seet, se wéilt mat der adr keng Koalitioune maachen. Mir hu jo och vill Oueren. Eise Geheimdéngscht, dee fonctionnéiert och an d'CSV eran. An dofir wësse mer, datt et an der csv zwou Strategië gëtt. Mer wëssen och, datt de Gros vun den CSV-Leit éischter mat der adr wëllen eng Koalitioun maachen, wéi mat engem. Dat sinn déi uewen Strategen. An zwar gëtt et do zwou Taktiken. Déi eng ass, datt se soen, hir Taktik, jo, wa mer elo soen, mer maache mat der adr eng Koalitioun, da soen d'Leit, ma da kënne mir jo d'ADR direkt wielen. An dat giff dann eventuell op hir Käschte goen, also maache mer dat net. An déi zweet, déi schéngt mir awer méi glafhaft ze sinn, dat ass déi, datt d'CSV am Fong net dat wëllt, wat se elo an der Oppositioun gesot huet, A wat se an hirem Programm wat soen, wat se wíilt maachen. Well wa se dat wíilt maachen, da misst se mat eis goen. Da misst se mat eis goen. An all deene Gesetzer, an der Familljepolitik, wat de Choix ubelaangt, wat de Reliounsunterricht ubelaangt, een Thema, wat der csv misst uewe leien, d'Trennung vu Kierch a Staat, well alles dat, wat d'CSV seet, wou si do dergéint wier a wou mer op enger Linn leien, da misst se mat eis goen. Da giff et ëmgesat ginn. Mee si wëllen et net ëmsetzen. Si soe jo och ëmmer, mir wëllen näischt réckgängeg maachen, wat Gambia. Jo, da kann d'Gambia jo och virufueren. Da brauche mer keng csv an der Regierung, wann, wann déi, wa se souwisou näischt ännert. Mee mat eis giff geännert ginn. An duerfir wëllt se net vläicht mat eis. Da kann se herno soen, ma um Altoer vun de Koalitiounsverhandlungen si mer domadder net duerchkomm, mer sinn domadder net duerchkomm, an da sinn déi Punkten do erëm alleguer fort. An duerfir soe mer, d'Leit mussen oppassen, wa se wiele ginn, ween se wielen. Wa mer gären e richtege Choix hätten, gëtt et nëmmen eng Léisung. Et ass net, datt mir wëllen agebilt sinn, mee et gëtt nëmmen eng Léisung. Entweder kritt Gambia hir Majoritéit erëm, da fuere se virun, da kann de Bëttel erëm 5 Joer frou sinn, da fuere si einfach virun. Am Noutfall huele se och nach zwee, dräi Lénker mat bäi, déi en dann eng Majoritéit Toleréieren. Als Bonus musse se da vläicht deenen zougestoen e Referendum iwwer d'Monarchie ze maachen, da sinn déi vläicht zefridden. Mee Dir wäert gesinn, wann déi eng Majoritéit kréien, kréie se se. A wa se keng Majoritéit kréien, Ma da gëtt et eng Regierung mat enger csv, souguer wann d'CSV nach géif Stëmme verléieren. Nee, wann d'Gambia keng Majoritéit gëtt, gëtt et reng rechneresch nëmmen eng Majoritéit mat der csv. A lo ass et fir ze kucken, ween däerf oder wëll d'CSV net mat, nee, wee muss se mathuelen. A wann d'Lëtzebuerger d'ADR stäerken, wierklech stäerken, da muss se d'ADR mathuelen. Da ka se sech net handdroen, esou hätt Der net als grouss Vollekspartei de Wielerwëllen net respektéieren. An als eenzege Punkt, wou se elo nach, si hu jo e bëssen zréckgerudert déi lescht Deeg, als eenzege Punkt, wou se elo soen, Dat ass d'Europapolitik. Jo, do trennt eis sou munches. Mir sinn net géint Europa, an de Fernand Kartheiser huet de Moien, mir si fir Europa. Awer mir si fir en Europa vun den Natiounen, vun den nationale Souveränitéiten. Mir si fir en Europa, wou mir nach kënne matdecidéieren, an net fir en Europa, wou zu Berlin decidéiert gëtt, wat mir nach hei däerfen zu Lëtzebuerg maachen. An et muss ee wëssen, wa mer muer keng Englänner méi an der Europäescher Unioun hunn, da gëtt Berlin nach vill méi staark an der Europäescher Unioun. An da brauche mer kee Parlament méi hei zu Lëtzebuerg, da kann de Bundestag direkt fir eis mat decidéieren, wat mir hei däerfen an net däerfen. Datt eng csv muss maachen, wat ee Jean-Claude Juncker mécht, Seet, well e Jean-Claude Juncker dat muss maachen, wat en Angela Merkel seet, well soss wier en net do, versti mer. Mee se sollen eis d'Schold net duerfir ginn, wa si an eng Politik lafen, déi eis an eng Ofhängegkeet vun Däitschland, vu Berlin wëll maachen. Duerfir, mir mussen de Leit dat soen, wa se wiele ginn, datt se eis massiv ënnerstëtzen, datt se hir Stëmmen alleguer op ons Lëschten ofginn. Net zwou, dräi, véier, fënnef, nee all d'Stëmme musse mer kréien, fir e Maximum vu Sëtzer ze kréien. Ech mengen, Dir Dammen an Dir Hären, d'Leit hu beim Referendum gesinn, gewisen, datt se net domm sinn. Op d'Schand déi geballte Kraaft vun alle Parteien, ech hunn et virdu gesot, d'Press bis bäi de Bëschof hin, gesot hunn, se misste mat Jo stëmmen, hunn d'Leit mat Nee gestëmmt. Dat léisst eis gleewen. An d'Gambia muss wëssen, an all déi aner Parteien, déi déi Politik maachen, datt och wa si soen, d'Leit wieren domm, mir soen dat net, Mee ech wëll hinne just soen, Gleeft nëmmen net, se wieren esou domm, datt se enke giffen drop erafale fir Iech ze stëmmen. Dat wäert net de Fall sinn. A wa mir als Partei, esou geschlosse wéi mer haut hei sëtzen, an deenen nächste sechs, siwe Méint zesummeschaffen, e gudde Programm maachen, gutt Lëschte maachen, wierklech Alternativen opzeechnen, wéi d'Zukunft vun dësem Land ka gestalt ginn, fir datt mer dat realiséieren, wat déi ganz grouss Majoritéit vun de Lëtzebuerger wëllt an der Zukunft vun dësem Land gesinn, da sinn ech iwwerzeegt, datt mir de 14 Oktober als Gewënner aus deene Wahlen erausginn. An zesummen, léif Frënn, packe mir et. Ech soen net Merci.